Паян аслӑ шкулсенче йышӑну комиссийӗсем юлашки кун ӗҫлерӗҫ. Абитуриентсем мӗнле специальноҫпа пӗлӳ илесшӗн? Аслӑ шкулсенче конкурс пысӑк-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Аслӑ шкулсенчи йышӑну пӳлӗмӗсенче ҫын йышлах мар паян. Абитуриентсенчен ытларахӑшӗ хӑйне килӗшекен специальноҫа суйласа заявлени пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ытларахӑшӗ пуҫламӑш педагогика, информатика, филологи тата ют чӗлхе факультечӗсене суйласа илнӗ. Кунта конкурс пысӑкрах пулӗ. Бюджет вырӑнӗсем пине яхӑн. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 120 вырӑн ытларах. Пӗрремӗш ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл единый государственный экзамен, пӗрлӗхлӗхлӗ экзаменсемпе вӗсем 4 ҫул кӑҫалтан вара малалла усӑ курма пултараҫҫӗ хӑйсен экзаменсемпе. Ҫавӑнпа та эпир 2012-мӗш ҫулта вӗренсе пӗтернисем, 2013-мӗш ҫулта вӗренсе пӗтернисем тата 2014-мӗш шкулта шкул пӗтернӗ ачасене ҫав унчченхи результатсемпех аслӑ пӗлӳ заведенисене йышӑнатпӑр. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх ӗнтӗ вӑл начальный профессиональный тепӗр училище пӗтернӗ ачасем, техникум пӗтернӗ ачасем кӑҫал ЕГЭ экзаменсем сдавать тумалла мар. Вӗсем пирӗн университетра хамӑрӑн ирттерекен экзаменсемпех вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Йышӑну комиссийӗнче ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытти ҫулсемпе танлаштарсан пысӑк баллисем нумаях мар. Иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ илес текенсен йышӗ вара ӳснӗ. Ытларах вӗсем физкультурӑпа спорт, информатика тата педагогика факультечӗсене килеҫҫӗ. Кӑна ӗҫ вырӑнӗнче хушма пӗлӳ кирлипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Педагогически интереслӗ мана, мама та ман учительница пулса ӗҫлет. Ҫавӑн пеле кайма этот интерес пулсаччӗ. И пурнӑҫра та кирлӗ пулать педагогика, психологи. Ачасене, хамӑннисене воспитать тумашкӑн унта. Чылай юлташсем ҫакӑнта вӗреннипе лайӑх теҫҫӗ. Вӗренсе пӗтерсессӗн аслӑ пӗлӳлӗх пӗлӗвне илсессӗн лайӑх ӗҫ тупса ӗҫлес кӑмӑлсем пур. Халӗ мӗнпур абитуриентсен кӑтартӑвӗсене тӗпчесе рейтинг йӗркелеҫҫӗ. Ӑна аслӑ шкулсен сайтне вырнаҫтарӗҫ. Темиҫе ҫӗре документсем панӑ ҫамрӑксем ҫурла уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен пӗр факультета суйласа документ копийӗсене оригиналпа улӑштармалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.